Hunto cu expertonan di Departamento di Impuesto y tambe Departamento di Legislacion, nos tabata awe na Parlamento den e Comision Financiero pa asina por brinda informacion riba locual cu ta e Plan di Impuesto 2023. Directora di Departamento di Impuesto, señora Luann Gomez Pieters, a brinda un presentacion den cual a bay ampliamente den cada faceta di locual cu ta e plan akinan. Mi a por a tuma un bista di locual ta bira tambe e compensacionnan cu e plan aki tin pa por yega na un sistema mas simpel y husto di locual cu ta e sistema fiscal di pais Aruba. Denter di e presentacion tambe a bay riba locual cu ta e critica cu a bin dilanti, pero tambe e sugerencianan cu a bini di gremio, pero tambe di locual cu ta Raad van Advies. A bay extensamente den locual cu ta e partinan cu a bin dilanti, cambionan cu a wordo haci cu gobierno hinca den locual ta e documento cu yama e nader rapport. Tur e documentacion tambe ta riba e website di Parlamento, parlamento.aw, bou di e parti di vergadering por haya full e concepto di e ley y tambe tur e documentacion cu ta apoya e ley akinan. Mester bisa tabata tin hopi pregunta di diferente fraccion den Parlamento, di cual e oranan nos tabata tin oportunidad pa bay extensamente den explicacion di esaki, cu speransa cu esaki tabata ta bon pa por tabata tin un bon bista di locual cu e ley aki, cambionan aki ta encera. Awor akinan lo keda na Parlamento pa por haci e preguntanan, nos lo haya esaki como gobierno, los no traha riba nan, pa asina ora einan Parlamento por tin tur informacion y pa cu e reunion publico ariba esaki por wordo yama. Mas informacion nos lo brinda tambe via articulonan di prensa, pero tambe nos lo brinda informacion ariba e website di TIMP y tambe ariba e Facebook di Gabinete Wever-Croes.